Upper Hatoka havar arong arat atum auto reng-ang atum tangka asap savet chirung pensi tovar kacheselam. Niphai 13 Phre achiklo lakha 21 Borjan constituency kaparlo Upper Hatoka havar arong arat atum auto reng-ang atum tangka asap sap chirung ponsi rong atovar kacheselam pon. Labangso arong rong phli do, Sarthe Rongpi, Hatoka arong lapen Joysing Timung, Bonglong Kro rong phli arong arat atum tovar kedam kevang kasiksak pik ajok si kacheselam pon nanglo puta nangpachinidun. Labangso arong along KAAC kachari atum pusitame aparty tin tame chari ponbom dambomlo bonta kerap ave pinlang pusi birta rimbom ahut nangpachinidun. Lasonsi labangso arong atovar kacheselam pon edon amekar pen tangka 100 isi chirung ponlo. Lapen auto kedo atum abangke tangka 1000 ansi chirung ponlo. Lasi labangso arong arat atum tovar kacheselam pon nangkoklo. Borjan HGP pen Hemari Bey report, North East Pei News. Ko havar. Ola election aphrang aphrang kedamtang la Congress, BJP ahut, ola Surjo sir vanglo, sitame non aphi ke arji theklongle. Halaso ahut vang chodam be. Pini kachechak kang do ma? Kachechak kang ke do sitame non puta pleng pledet lang jo. Kachechak ke dolo, tovar nangpipo, field nangpipo pulo, sitame field ta avelang, tovar ta avelang, lasi non amat nanglitum ta theklonglo, media korte atum tame, netum methang jongjong atangka khoros pensi la JCB tame netum klembomlo, pasurbomlo. Osi netum la-an pensi tangjipo pu kali, tangte, puvoiphit tame, asap sona setame, la kacheleng ma kacheleng aphan anke, jirlo phirlo, keso un-e, gari so pen sitame netum kachepon joi keji aphan, lasi netum keklemlo. Ante labangso ahavar along la ko-an khelo doji labangso nanglitum kacheleng atovar ladak la National Highway along pen? National Highway pen, National Highway la Indison Marak 10 mile pen dak Upper Hatoka an kilometer 12 an do. Nanglitum la aningkanvang nanglitum ningkan 100 kepleng alo ke dei, labangso havar ke lasi nangtum kacheleng aningkanvang ho kecheng mada lapuson nangtum helat bomlo. Oh, ma? Lapuson si helat bomlo. Becheng biri ahut pulo tangte keso tame netum kacharchong pon nangkoklo. Lapen ke gari atum ta nangdun haihe, auto atum tame do. Town hala bojar along an ke, purve along an ke gari ta dolo, auto ta dolo tame non ason son ma nangdun haihe, becheng biri ahut abangke latum vang haihe. Lapen la hithi kulat punon lapen la pini si chelang adim tame nangtum konat si dam nanglo? Dillai an lo. Dillai an. Dillai. Dak pen damlo pute kilometer ko-an dak doji Dillai an pute? Dillai an pulo tangte le-ik tanpo. Ladak an ke 12 along ke halaso dak ta kilometer 8 lang. Apotsi, ko-an lo 20 bak an dokok tahai po. Lapen nelitum Hidipi an pulo tangte Hidipi an ta nelitum kilometer 10 an dam nangkokji. Ante nanglimen nangthan pachinidunji ma? Nelimen ke Babu Rongphar, Upper Hatoka SGB lo, Sorkari Gaonbura. Oh. Ante nangli la non labangso nangtum la pini abang tovar bonai ponlo. Tame kevangji lang tame ako arvi jang ta ko hinglu thuji laso tovar. Lasi nanglitum la CM atum aphan mate la Karbi Anglong kethe ding atum aphan nanglitum pi message pi atum mane kopisi nangtum kemang kangtung lo. Mane kaningje kangtung. Kemang ta mane kachiningri lo. Mane la alangli kedamtang a-meeting along an setame ningjelo, mane tovar ke rongso rongbon anta tovar pilabi pulo lasi. Non setame ahok lo, la iphong keklem pen abangke tovar ke tangji-e tema ba becheng biri lote arve jang lote pon labi inghan si nelitum la thok soi soi cho. Setame alanglitum aphan iningthe dam abangke lalo, non alanglitum team ingtang chit lo, lasi nelitum la rongso rongbon aphan ta, lapu ta nelitum a-party atum ta do-o, la BJP a-party atum ta group de, pu ta, kopilo local committee atum ta do, setame, non abangke alanglitum tame la kaningje tang ateng pen chepaplengji pusi neli ningthe damlo.